le jour où il a plu des bulles. Il pleuvait ce matin-là. Une pluie fine et discrète tombait doucement sur le jardin de Fred, le petit cochon. Pourtant, cela ne le dérangeait pas. Il fredonnait joyeusement en arrosant ses légumes, sa voix se mêlant au murmure de la pluie. La terre est heureuse, les plantes vont grandir. Chantait-il tout en sautillant d'un pied sur l'autre. Alors qu'il remplissait son arrosoir, quelque chose d'étrange se produisit. La pluie ne tombait plus en gouttes classiques. Non, à la place, des bulles colorées commencèrent à s'échapper du ciel. Elles flottaient en l'air, éclatant doucement en éclats de rire, comme si le ciel lui-même riait. Fred s'arrêta, la bouche grande ouverte. « Qu'est-ce qui se passe ?» s'étonna Fred, observant les bulles qui éclataient en faisant des éclats de lumière. Des bulles roses, bleues, jaunes, vertes. C'était un spectacle merveilleux, mais quelque chose n'allait pas. Il se tourna alors vers son petit jardin, espérant que, malgré les bulles, l'eau tomberait enfin sur ses légumes. Mais à sa grande surprise, il remarqua que le sol était sec. Pas une goutte d'eau n'avait touché les plantes. Le cochon se gratta la tête, perplexe. Mais pourquoi est-ce que la pluie ne tombe pas comme d'habitude ? Marmonna-t-il en scrutant le ciel qui continuait de déverser ses bulles dans le jardin. Les légumes ont soif. Fred décida de se rendre chez son ami le vieux hérisson. Peut-être qu'il saurait ce qui se passait. En chemin, il rencontra une grenouille qui sautillait dans les bulles, toute joyeuse. « Tu as vu ces bulles, Fred ?» demanda la grenouille en riant. « C'est magique! Elles éclatent en musique !» Fred secoua la tête. « C'est merveilleux, c'est sûr. Mais mes légumes n'ont pas eu d'eau. La pluie ne tombe plus. Comment allons-nous arroser le jardin ?» La grenouille le regarda avec un air désolé. « C'est étrange, ça n'est jamais arrivé avant. Peut-être que ça a un lien avec ton chant. Les bulles sont sûrement là pour te remercier de chanter. » Fred se sentit un peu plus rassuré, mais il savait qu'il devait comprendre pourquoi la pluie avait changé. Les légumes de son jardin avaient besoin d'eau et il fallait trouver une solution rapidement. Il remercia la grenouille et se mit en route vers la maison du hérisson. Là-bas, il espérait trouver la réponse à son mystérieux problème. Arrivé chez son ami, Fred expliqua la situation. Le hérisson écouta attentivement, son regard s'assombrissant peu à peu. « Je crois savoir ce qui se passe, » dit-il enfin d'un ton grave. « Il semble que la pluie ait été touchée par un enchantement. Il te faudra découvrir pourquoi elle s'est changée en bulle. » Fred hocha la tête, déterminé. « Je vais trouver une solution. Il faut que je fasse revenir la vraie pluie pour mes légumes et pour tout le jardin. » Le hérisson lui sourit. « Bonne chance, Fred. Et n'oublie pas que la pluie, tout comme la musique, a un pouvoir spécial. Peut-être qu'un autre chant pourrait tout changer. » Fred quitta la maison du hérisson, prêt à partir en quête de réponse. La pluie continuait de tomber en bulles. Mais il savait qu'il était sur le bon chemin. Fred s'aventura dans la forêt, une légère brise caressant ses oreilles, tandis que les bulles continuaient de flotter autour de lui, éclatant en petits éclats de couleurs. Le chemin qui menait à la colline des vents semblait plus étrange que d'habitude. Chaque pas de Fred était accompagné par un léger pop, des bulles qui éclataient autour de lui, formant des arcs-en-ciel fugaces. « Il faut que je découvre ce qui se cache derrière ce phénomène, » murmura Fred à lui-même. « Les légumes ne peuvent pas attendre plus longtemps.
En chemin, il rencontra une famille de lapins qui sautaient joyeusement dans les bulles. « Salut Fred, c'est drôle n'est-ce pas? La pluie qui fait des bulles, ça change des gouttes !» s'exclama l'un d'eux, tout excité. Fred secoua la tête. « C'est rigolo, mais mes légumes n'ont pas reçu une seule goutte d'eau. Il faut que je trouve pourquoi la pluie est devenue des bulles et comment la faire revenir. » Les lapins s'arrêtèrent de sauter et le regardèrent, perplexes. « Peut-être que la vieille chouette pourrait t'aider, Fred. Elle sait toujours des choses que personne d'autre ne sait, » suggéra l'un des lapins. « Elle habite près de la source chantante, au sommet de la colline des vents. » Fred sourit. « Merci, je vais y aller tout de suite. » Il se remit en route, déterminé. La forêt semblait plus silencieuse que d'habitude, comme si elle attendait quelque chose. Les arbres murmuraient doucement, leurs feuilles frémissant sous le vent. Fred sentit que l'air était plus lourd, presque magique. Finalement, après un long moment de marche, Fred arriva au pied de la colline des vents. Là, il aperçut la silhouette de la vieille chouette, perchée sur une branche, observant le ciel. Elle était sage et mystérieuse, avec des plumes argentées qui brillaient légèrement dans la lumière tamisée de l'après-midi. « Ah, Fred, je t'attendais !» dit la chouette d'une voix douce mais ferme. « J'ai vu les bulles. Elles dansent dans le ciel comme des étoiles en plein jour. Mais il y a une raison pour cela. » Fred s'approcha de la chouette, tout excité. « Tu sais pourquoi la pluie est devenue des bulles ?» demanda-t-il, les yeux pleins d'espoir. La chouette hocha lentement la tête. « Les bulles sont nées de la joie dans ton cœur. La pluie a écouté ta chanson et, dans sa sagesse, elle a voulu te répondre d'une manière joyeuse et légère. Mais la vraie pluie, celle qui nourrit la terre, a disparu. » Fred plissa les yeux. « Alors, comment je fais pour que la vraie pluie revienne et que mes légumes reçoivent de l'eau ?» La chouette ferma les yeux, réfléchissant un instant. « Il y a une légende ancienne, » dit-elle en ouvrant un œil. « La pluie ne reviendra que lorsque quelqu'un chantera une chanson différente, une chanson qui allie la joie de la pluie et la mélancolie du vent. Il te faudra une mélodie qui soit à la fois douce et forte, comme le murmure de la brise et le roulement du tonnerre. » Fred fixa la chouette, un peu perdu. « Mais je ne sais pas chanter une telle chanson. » La chouette sourit doucement. « Tout le monde possède en soi la capacité de chanter une telle mélodie, Fred. Tu dois juste écouter la nature, comprendre ses murmures. La pluie, le vent, les arbres, tous chantent ensemble. Écoute-les, et tu trouveras la chanson. » Fred baissa les yeux, pensif. Il savait que la chouette avait raison. Mais comment faire? Comment écouter la nature et comprendre ses murmures? Il se sentait un peu dépassé, mais en même temps, il sentait qu'il était sur la bonne voie. « Je vais essayer, » dit-il d'un ton déterminé. « Je vais écouter la nature et trouver cette chanson. Merci, vieille chouette. » La chouette hocha la tête, ses yeux brillants d'une sagesse ancienne. « Bonne chance, Fred. La nature te guidera. Mais souviens-toi, chaque chanson a son moment et le tien approche. » Fred, le cœur rempli de nouvelles idées, gravit la colline des vents. Le vent soufflait plus fort maintenant, portant avec lui des murmures que Fred ne comprenait pas encore entièrement. Chaque pas semblait l'éloigner de la forêt tranquille et le rapprocher de quelque chose de plus grand, de plus mystérieux. Arrivé au sommet, Fred aperçut une fontaine étincelante, entourée de fleurs de toutes couleurs.
l'eau semblait murmurée par le vent, mais aussi chantée par une voix douce, presque magique. Fred s'approcha, fasciné par la beauté du lieu. Les bulles dansaient autour de la fontaine, éclatant en éclats lumineux. « Tu es arrivé, Fred !» dit une voix douce, sortant de l'eau. Fred s'arrêta net. C'était la fontaine elle-même qui parlait. « Je t'attendais. » Fred, tout étonné, s'approcha lentement. « Tu parles ?» demanda-t-il, ses yeux écarquillés. La fontaine éclata de rire, des bulles sortant de son jet d'eau en un éclat de lumière. « Oui, Fred, je suis la source chantante. J'ai vu la pluie se transformer en bulles à cause de ton chant joyeux. Mais il y a quelque chose que tu dois comprendre. » Fred se pencha en avant. Pourquoi les bulles sont-elles tombées au lieu de la vraie pluie? Et comment puis-je la ramener? La fontaine se calma, l'eau devenant plus tranquille. La pluie s'est transformée pour répondre à ton cœur joyeux. Elle a dansé dans le ciel, une pluie légère et pleine de joie. Mais la terre, elle, a soif. Et sans la pluie réelle, les légumes ne peuvent pas grandir. La pluie est comme une mère pour la terre, nourrissant tout ce qu'elle touche. Mais ta chanson a donné à la pluie une forme différente. Fred écoutait attentivement, le cœur battant. Alors comment faire revenir la vraie pluie? Comment réparer tout ça? La fontaine lui sourit. Il y a une légende, Fred. Une légende ancienne qui parle de la pluie et du vent. Si tu chantes une mélodie faite des mots du vent et des mots de la pluie, tu pourras rétablir l'équilibre. Ta chanson devra être douce, comme un souffle, mais aussi forte, comme le tonnerre qui gronde dans le ciel. C'est la seule manière de rétablir l'harmonie entre la terre et le ciel. Fred se sentit perdu. Mais comment vais-je savoir quoi chanter? Comment mélanger les mots du vent et de la pluie? La fontaine ferma lentement ses yeux d'eau. Écoute les murmures du vent, Fred. Écoute les gouttes de pluie qui tombent dans la nature. Chaque arbre, chaque fleur, chaque créature autour de toi chante d'une manière différente. Si tu prêtes attention, tu entendras le secret de la chanson. Fred ferma les yeux un instant. Il écouta le vent qui soufflait doucement entre les arbres, les feuilles frémissant comme des voix lointaines. Puis, il entendit le bruit des gouttes de pluie qui tombaient autour de lui en petites percussions. Il tendit l'oreille, attentif. Chaque bruit semblait être une note de musique, une partie du puzzle qu'il devait résoudre. Fred inspira profondément. « Je comprends. Je dois chanter avec le vent et la pluie ensemble, mais je ne sais pas encore comment. » La fontaine hocha doucement la tête. « Tu as déjà commencé, Fred. Le plus important, c'est que tu écoutes. La nature t'a déjà appris la chanson. Maintenant, il te suffit de la chanter à haute voix. » Fred se sentit soudainement plus calme. Il avait une idée. Peut-être qu'il n'avait pas besoin de comprendre tout de suite chaque mot de la chanson, mais de se connecter à la nature, à son souffle et à ses murmures. Il pourrait faire confiance à sa propre voix. « Merci, » dit-il en s'éloignant lentement de la fontaine. « Je vais trouver la mélodie. » Fred redescendit lentement la colline des vents, son esprit empli des murmures du vent et des gouttes de pluie. Il avait compris. Il savait que pour restaurer l'équilibre, il devait chanter, non seulement avec sa voix, mais aussi avec son cœur. Chaque souffle, chaque note, chaque mouvement du vent serait sa guide. En arrivant dans son jardin, il s'assit au pied d'un vieux chêne, ses racines profondément ancrées dans la terre assoiffée. Les légumes, qui avaient l'air tristes et fanés, semblaient attendre.
Fred les observa un instant, le cœur lourd. « Je vais réparer cela, je te le promets », murmura-t-il à l'un des radis flétris. Il ferma les yeux et se remémora les sons qu'il avait entendus à la fontaine. Le vent qui sifflait, les gouttes de pluie qui frappèrent le sol, les feuilles frémissant comme des voix de la nature. Il rassembla tout cela dans son esprit et commença à chanter. Sa voix s'éleva doucement, d'abord hésitante, puis avec plus de force. Vent du nord, vent du sud, fais tomber la pluie qui est loin, légère comme la brise du matin, lente comme les rêves du soir. Le vent sembla frémir autour de lui, une brise douce qui caressa son visage. Fred continua, son chant devenant plus fluide, plus puissant. Il sentait les mots du vent et de la pluie se mêler dans son cœur, les rendant vivants, vibrants. Il sentait que la nature répondait à son appel, comme si chaque arbre et chaque fleur écoutaient à sa mélodie. Pluie de perles, pluie d'azur, versez vos larmes de bonheur, arrosez la terre, caressez la fleur, que la vie renaisse sous votre douceur. Fred ouvrit les yeux. Les bulles qui étaient tombées un peu plus tôt dans le jardin se transformaient, se gonflant et éclatant lentement en petits éclats d'eau comme des gouttes de pluie. Il n'en croyait pas ses yeux. La pluie se faisait plus forte, plus régulière, comme une réponse à son chant. Puis, dans un éclat de lumière, le ciel s'assombrit légèrement. Une pluie fine commença à tomber, mais cette fois, ce n'était pas des bulles. C'étaient de vraies gouttes, lourdes et nourrissantes. Fred regarda autour de lui, un sourire émerveillé sur les lèvres. Les légumes du jardin se redressaient, assoiffés mais heureux. Les radis reprenaient en vie, les tomates s'épanouissaient sous la douce pluie, et les feuilles des herbes se redressaient, brillantes de fraîcheur. Fred se leva, les bras ouverts, pour accueillir la pluie bienfaitrice. Il savait qu'il avait accompli quelque chose d'incroyable. La nature avait répondu à son appel. Le chant de Fred s'éteignit peu à peu, mais la pluie continuait de tomber, rythmée, douce et régulière. « Merci » murmura-t-il en levant les yeux vers le ciel. « Merci pour cette pluie. » Les animaux de la forêt, qui avaient observé la scène depuis l'orée du jardin, commencèrent à s'approcher. Le lapin sauta joyeusement et le cerf incline la tête en signe de reconnaissance. La chouette, perchée sur un arbre, cligna des yeux et hocha lentement la tête. « Tu as fait un excellent travail, Fred », dit la chouette d'une voix douce. « Tu as trouvé la clé de la chanson et la nature t'a répondu. Les légumes sont heureux, et la forêt aussi. » Fred sourit largement. « C'était grâce à vous tous, à votre patience et à votre sagesse. Sans votre aide, je n'aurais pas compris. » Les animaux se rassemblèrent autour de lui, formant un cercle de gratitude. « Tu nous as tous montré l'importance de l'écoute, Fred, » dit le cerf, « l'écoute de la nature, de ses besoins et de ses murmures. » Fred regarda le jardin, plein de vie, et se sentit apaisé. La pluie, maintenant douce et régulière, continuait d'arroser la terre assoiffée. Le jardin respirait à nouveau. Les légumes s'épanouissaient, les fleurs se redressaient, et la forêt tout autour semblait chanter en harmonie. Morale de l'histoire. Parfois, il suffit d'écouter les murmures de la nature pour comprendre ce qu'elle a besoin. La patience et l'harmonie sont les clés pour résoudre les mystères qui nous entourent. Quand on agit avec le cœur, tout trouve son équilibre. Merci d'avoir écouté notre histoire. Pour nous soutenir et découvrir d'autres récits fascinants, visitez notre page Ko-fi.
Chaque geste compte et nous aide à continuer à créer pour vous. Le lien est dans la description. N'oubliez pas d'abonner, petits amis. À bientôt!